Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tuáñra murubbi ókkol acá gorí bála asó buli ere. Nizor Rohingya koumore e soledde fitina dour ibár maze kissú hotá hoitam mone hoódde mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, zará hókor fúañti asó, zará hókor jomaatore fosón goró, sobur goró, añí onorálla ere mukátib. Ehón zomana óiye de ibá fitinar zomana. Hás gorí añára Rohingya koumolla, oinno koumor hotá añí no hoóir. Dekír de yían hoóidde. Tojurba zeddur óiye, zeddur buzír dekír, yían loiyóre kissú hotá onoráre añí úciyari hísabe hoitam mone hoódde, ki zano ni? Uggúa manúic daktori gorók, mastori gorók, injiniyari gorók, malimi gorók, fonná foriyóre daktori mastori fas goijjé de yá ekkán. Buijjó ni? Ibá foriyóre fas goijjé de, goríyóre no. Zettót maze moidanor maze lami ham goríbo, daktori goríbo, mastori goríbo, iskulot zai daktori goríbo. Ibáttu ham goríbo de yá kissú ettú elóm foijjé de baade yó, kissú tojurba ókkol ó. Buijjó ni? Te manúic fak ó de. Buijjó ni? Te ehóno añárar Háfez Ataullah sáb, Allah ibáre hefazot gorók, ibá moidanor maze accíl de yá. Kissú manúic ibáre afna buli buzíyóre de asé, ibáye, ibár muúntu accíl de hín ere hás gorí. Ibár zimmadari banai dil. Ahérottú hín zate munafek beiman neeli giyói de, hóraf óne, cáfaf óne, cáhin. Háfez Ataullah sábor dhenor banon accíl de manúic. Tóile hálotor uore manúic hín ibáttu bodoli féla foijjé. Deikké onora dura mari, tura mari bout dhila goijjé. Te hín tonzimottú neeliyóre manúic híne ki goré, híno dehór. Aijja foijjonto hókor jomaatore tobah borbad zeddur foijjonto goijjé, manúic hín zoriya beci bák. Manúic hín zoriya beci bák. Inde añáttu onora beci bála gorí zano aró. Buijjó né? Te ehón Háfez Ataullah sáb de asé, zettót maze dórat foijjé, ibá zettót maze ziyólor maze hajot bon asé. Tóile moidanor hálot de asé, noiya goríyóre ziín de asé, ehón zimmadar ókkol gorí aiccé, taráttu e soledde hálotor uore kissú kaida kanun ore de asé, taráttu bodola foribó. Zendilla yar age Allar nobiye bodolil. Hádisor zoriya sobut asé, Allar nobiye nize bodolil, zendilla sobut ókkol asé, bála alomottú onora mocora gorí só. Te ehón zettót maze Háfez Ataullah sáb nai, tóile ekkán hotá asé de, masalan, uggúa maincé tuáñre ekbare dei no fare dóro. Muúntu gile komse kom ibáre córma. Muúntu gile córma. Te endilla Háfez Ataullah sáb accíl de yá, muúntu accíl ibá. Ibáre córmaiye, ítara kissú ham gorí no fare, munafek beiman ókkole. Ehón zettót maze híba nai, híbar namor uore de asé, ítara ki gorá dóijje? Bar ókkolore zimmadar ók, bútore zimmadar ók, iín ki gorá dóijje? ARSAr nam bisi bisi, nam bisi bisi de asé, YouTube channel kúli, zimmadar ókkol, unity ókkol hani bandi, tiañ tuli dile ore 10 tiañ tulile ore 5 tiañ de de, ar 5 tiañ tará zebor bútore. Iín hátá Háfez Ataullah sáb accíl de, yá yó iín goittó. Lekin hátá Háfez Ataullah sáb iínore edunore kontrol gorí no fare. Lekin manúic yá asé de ítara hín deikké. Cék Burhán sáb, komandar Khaled sáb, ítara deikké. Ítara deikké. Háfez Ataullah sáb zettót maze nai, tóile ítara zettót maze zimmadari maze aiccé, ítara tó iín zane de, deké de, sine de, iín de munafek beiman ókkol. Iín de ARSAr yar age bisi bisi háiye. Te ehón ibá añára goittó no diyum. Añárattú kissú kanun bodola foribó. Yían tó hoódde kanun bodola foribó. Buijjó né? Kissú zimmadar bodola foribó, kissú noiya gorí añárattú ham gorí foribó. Kanun ó de Háfez Ataullah sáb goijjé de ibá táibo. Lekin ére añára dekír de, hé, añára dekír de kissú manúic asé zimmadar, ítarar bútore amanot nai. Tóile ítara zani fariyóre manúic hínore de asé backup gorí félaiye. Aró backup goríbar asé. Buijjó né? Te ítara kiyólla jomaat ibáre ziín hosra manúic ókkol asé, beiman munafek ókkol asé, ARSAr nam bisi bisi hár, iínore hámaká ítarattu bodola forer. Kiyólla, iínor zoriya aijja ARSAr uore zedún musibot ókkol ainné, dekór. Allah baade, Allaye sailé ítara ARSAr tonzimore tobah gorí fare de. Beiman munafek ókkole zoto dhilla kucíc goríbo gorók goi, honodin tobah gorí no faribo, no faribo, no faribo. Hotá buijjó né? Allaye buli tobah óibo de, hotá buijjó né? Yían bekkúne mani liyó. Ítara bout dhilla kucíc gorí saiyé no fare, aró yíat no strong beci, alhamdulillah, yá dekór. Tóile ítarattu mumkin ki gorí za foribó de moidanor maze ítarattu yían goríbolla buli, tóile ítarattu ziín zimmadar ókkol asé ítarar beci. Ítarare ki gorí za foribó, iín bekkún tará uggúa noiya gorí ore, gorí zar kiyólla, hár ekzone zana de hotá. Decór maze uggúa raza bodolile, noiya gorí urile, ó furan maze goijjíl de, yá ki goijjíl de, ettú kissú tojurba gorí, yar age hoiyé nai, tojurba gorí, tojurba loiyóre, ítarattu háre ki gorá foribó, ítarattu gorí féla foribó. Raza zettót maze bodoli giyé, noiya aiccé de, ítarattu hámaká gorá foribó. Kiyólla ibá deikké, hár zoriya de asé, decór nuksan óiye, hár zoriya faida óiye, hár zoriya de asé, kaida kanunor uore nuksan óiye, hár zoriya faida óiye, hín ibá deikké de tolla. Sodor zettót maze bodoli giyé, noiya aiccé de, ibáye tojurba hísabe, ítarattu hín bodoli bodola foribó hámaká. Hín Allar nobiye bodolile, Allar nobi diya to zomanar maze bodolile, endilla sobut ókkol asé, buijjó né? Te ehón endilla zettót maze añárar moidanor maze asé de Cék Burhán tará, Ustad Khaled tará, zettót maze endilla kissú munafek ókkolore de asé bodoli félaiye. Manúic hín fol kutta dóri loi giyói. Fol kutta zendilla asé, fol kutta, ar bade maicca fol kutta dóri loi giyói. Ítare gá guaibo, ítare bono, ítare jon ura, endilla loi giyói mamala hín. Gurú maze hoddúr niya. Háre ki goríbo, tará fol dóri loi giyói. Tará backup gorí félaiye. Ar fitina goródde hín ítara. Ziíne ARSAr tonzimor loi asé, tiañ no diyó, ei sei ziín gorér. Hín ó dóri ítara gorédde, manúic hín gorédde. Hín boycott gorí félaiye. Boycott gorá foijjé de. Yar age tó buzái diyílam mamala, buijjó né? Boycott gorá foijjé de. Háfez Ataullah sáb accíl de yá, ibá ekzone de asé, edún kontrol gorí no faribo. Muúntu accíl de, abone sáb, abone sáb, hínore bodoli félaiye. Hínor zoriya ARSAr uore nuksan hodúr accíl, híno dekór onora. Te ehón Háfez Ataullah sáb nai hísabe, noiya aiccé de ítara deikké, bekkún dekér. Manúic ziín zimmadar banai diyé, hínor bútore hók honnúa, nahók honnúa, amanotdar honnúa, héyanot honnúa, héyanotdar honnúa. Tará hín bekkún zani faijjé. Tóile ziín héyana gorédde ítara hámaká bodoli féla forer. Ei hísabe bodoli félaiye de. Tóile manúic hín giya ki giyói, fol kutta dóilla, zeén uggúa fol kutta ari. Buijjó né? Ziín age 10 tiañ tuliyóre 5 tiañ tará zebot buijjé, ar 5 tiañ ore diyé. Diyé buli hoi, ronti faiyé buli hoi, abas ó ane. Lekin hálake diyé hodún, tullé hodún, diyé hodún, ítara duriya no goré kiyólla. Thaimor uore de asé, tará edur gorí no fare. Tarár muúntu dór dór beiman ókkol accíl, abone sáb tará dóilla. Hínore sábai goittó, ítara baró gorí no fare de. Héto din Ataullah sáb dóra fori giyói. Hotá buijjó né? Hín gorí no fare de. Ataullah sáb gorí félaito de. Ami goittó de, ítara gorédde, ibá goittó hámaká. Hín gorí no fare de, hotá buijjó né? Tóile ítara zettót maze nai, yá Háfez, yá Cék Burhán sáb taráttu ham hín gorá forer. Te hín ítaralla ki boni giyói hobor né? Ítaralla ki zulum boni giyói. Beimani gorí no faribo de. Koumore dúka baz di, 5 tiañ, 10 tiañ tuli 5 tiañ tará debori, ar 5 tiañ ore diyóre engori soli no faribo de. Buijjó né? Yá ítara ki gorá dóijje, abone sáb tará dóilla, ei munafiki beimani cúru goijjé. Buijjó né? Tonzimor loi munafiki beimani cúru goijjé. Ar de asé ere gurúfor maze torjoma wagera goré de, híndilla de asé media ókkol, hóbora hóbori hoó de híndilla media ókkol, zin director asé, ín loiyó ítara beimani ókkol cúru, ya munafiki beimani biyadobi ókkol cúru goijjé. Kiyólla asól maze fool ói giyé de. Kutta fool óile de asé íbar honó ata fata no táke. Buijjó né? Lekin fool kutta ek din zaiyóre hoó de, baijje mari félaibo. Íba tui yián kiyal nai. Fool kutta fool ói giyé de íba, íbare ar dabai goille gom no óibo, íbare bani mari félaibo de. Ottó íbar hansaba gura gura fakat de íba yián no zane. Hotá buzón né? Manúic íne yián no dekér ba. Kiyólla moot honikka hon thaimot aiye honikka no zane ba. Buzón né? Ín kutta fool ói giyé de íbare dabai goille ar íba uzu no óibo. Kiyólla yá fool ói giyé manúic ín. Kutta fool ói giyé, fool ói giyé. Beiman munafek hín ore bodolot di. Tonzimi hotá buijjó né? Yián hoi, hoi hotá gán. Tojruba gorí, baáttu bútottu tojruba gorí, yián hotá yián hoi. Buijjó né? Háfez Ataullah sáb bútore goli tomé giyé goi, ehón zara zimmadar asé. Ín, ítara to hámaká endilla gorá foredde. Háfez Ataullah sáb accíl, yá, yó, tará to íba goittó, family borai no fare de. Íba aste aste gorí aite aite, íba goli giyé goi. Íba lera uitara zano kurusi maicce, ítara to ham ín gorí za foredde. Ó de Háfez Ataullah sábor ham, uitara goredde. Hotá buijjó né? Ebar buzí faijjó né, mor bái? Háfez Ataullah sáb táite yó, ei munafek beimani ínore boycott goittó. Ar noile ítarar zoriya tonzimor uore nuksan aitó. Kiyólla koum de asé bák bák ói zaitó. Ín óiye de dhoóñr dhoóñr munafek ókkol, dhoóñr dhoóñr háin ókkol, dhoóñr dhoóñr de asé goddar ókkol koumor, buzón né? ARSA nam beci beci, ARSA nam beci beci fekkaille de. ARSA ranir fuain, e hín, ehón kutta dóilla ói giyé. Kutta fool óibo né, hotá buijjó né? Ínor hotá maze no aiccó. Ínor hotá juab no diyó. Hotá buijjó né? Hókkor uore accílam, hókkot así yó, mumkin incállah hókkor uore táikkum. Yián maze Allah modot goríbo de. Yián uore yó añára kintu raikkum, buzón né, mor bái? Dukabazi, dagabazi, fitnabazi sokkor maze añára no foijjó. Hókkot accílam, así, ehóno así, mumkin táikkum. Yián uore istekam táiba, incállah, Allah subhanahu wa taala modot goríbo. Rohingyar hók Rohingyar Allah dilaibo mumkin. Ar hás gorí Háfez Ataullah sáb ore yó, Háfez Ataullah sáb ore yó, buijjó né? Yián gorá fore, yián gorí gorér, incállah, ankorib íbar zagat, íbar kurusi maze íba foóñsibo de ham eddur foijjonto soler. Añí eddur hoilé buzón, rag gorí hoi no fari. Háfez Ataullah sáb ankorib íbar zagat maze íba foóñsibo. Incállah, biiznillah, dua goró, ham hín gorí gorér. Ere zine añára suraiyum, muraiyum, tiañ de, tiañ de, hoó de, ín tiañ háibolla goré de ítara. Hín zoriya honó ham no óibo de. Buzón né? Añí yar age hoi, ehóno hoi di. Ei zin munafek íne tiañ hái no fari fool ói giyé de. Hotá buzón né? Ítarare boycott gorí di. Buijjó né? Ítarare, Háfez, ítara, ya tará, Cek Burhan tará, ín ítarare boycott gorí di. Ín fool ói giyé, fool ói giyé. Ín Allah namot, ín hotá no aiccé. Lekin Háfez Ataullah sáb ankorib, incállah, biiznillah, íbar zagat íba foóñsibo goi. Íbar kurusi to íba foóñsibo goi. Incállah, biiznillah. Bekkúne Allar hañse dua goró, mor bái. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.